Salam alaikum. Ndani ya mshukuriyoni nyontsi pia wamshinda mahudhuria wakati ndziro magauni. Siku ndziro ka mtsanu yotsi nyawo. Sikandza mshukuriyoni hudja pvanu. Zabidi, abeni kaone conférence inu sikatsi panga na ndzo mfumo wa pvira. Katsi panga, kaidjo lazimu ni urongowe mbapvi, hapvo masuala yahe ntsi, tsika manga mwa mezi shenda, tsi ledjei, mwa mezi mili. Urongowe zindji kao zipviri harumwa entsi, djaka na rongowa hunu, baike tsi rongowa pvondze tsi pvondze. Hadjana, unu mwaha wadjao, kabla ya hudja zangu, tsi vumbua baadhwi ya masuala yakao renyeshea entsi hatru. Pvenge ika wadjibu leo, nadjeni hadisi mahe dami na nyinyi, mwe situation ikao leo, sha kabla, ese u, andinu conférence na ipanga nandzi mfumo wa pvira. Tsidjoandza, ngapvo ndrongoo ya nyumeni yadjiri, kao, tsina udjuwa udaza, uka lazima nidhukuru na hindru, ngedje redjei, harumwa izo, kao zina kandza rihadisi. Ye suala kao, nalidjuwa sontsi pia lidjuwa Ndzuwani. Namdjoka ya, ikasi tunahandza nifanye conférence de presse, madeke nakana ipanga idjo ka ndziro, basi nakatsi redjei, beke zinu kale twatsa ka uzilinda. Zadjiri leo Ndzuwani, ikasi nyangu, ukaya, inu nde stabilité yahe ntsi. Ngapvo compromettre wa ndrongoo zindji, hama ila stabilité yahe ntsi. Hususu wakati ndrongoo zinu kazadjiri harumwa entsi inu maha mindji na randzi siasa stabilité dja kazadjiri. Abeke tsika wandza nipare. Hadani ze bakia zontsi pia. Kao, ngo harumwa mvurano unu, wa hususu, namdjoka ngapvo zombo za mdo za kaurumiru. Ngamparo, haraka wazie. Ukaya entsi kapvatsi udjo hundra. Kari ndo endelea harumwa mva uwo, entsi pia, ledjo ulatsa, hususwa le picha lahatru ikao ndilo linika uwontsi. Nipare wadjau, emadhwamana ikao ngwao harumwa daula. Zebakia pia, wandru watsanganyihe pvwadzima, ili wandru wafikirie masuala madziro harumwa entsi. Tsi nde wandesa wezi bahi. Sha na ne walio opposition, na si kao ngasi harumwa opposition, wandru watsanganyihe, hauka ngapvo wakati kao ngalazimu wandru wakentsi wahadisi. Yo nde mana kao ngamparo madhwamana wahe serikali wafanye preuve ya retenue, ngamparo wadjau, ye opposition wakubali, hau haraka waendelee, waredjei harumwa ye mahadisi, ili wandru wahundre amani harumwa entsi hatru. Sha tsika wandza wadjau, mbese nifereshe, heni mndru ikao ngu wano ili ze haki za kibinadamu zistahilwa, ne zambwa ze libertés fondamentales, zikale. Yaani mimi, na kawaida ukaya, ika ngapvo ndjema zafanyiha, lazima nizambe. Ngamdjuo kama baadhwi ya madhwamana, hususwa ma opposition, ikao ngwawanao, ngwasaidiao, ili ze libertés zinu zistahilwa. Na maadui, ikao ngamdjoka baike ntsi harumwa maoni madzima naye, harumwa siasa, sha eka hafanya ndrongoo, ikao lazimu wandru wazishukurie, lazima nizambe, hama mwano waheze libertés fondamentales. Nana Mwinyi Baraka wadjau, ikao leo mwono mwa ntsihu zapvira, wadjau, ngwahimao, haudahiria amani na hususwa eze libertés zinu zistahilwa. Ngapvo wandru wadjau, wandru wahe serikali, ikao ngwatsangao ili wandru wahundre amani, harumwa ikao zidjiro harumwa entsi. Hautimiza harumwa omva unu, ngamparo mahadisi ya indje ndziani hau haraka. Uka ngasina mze mdzima rongowa ngiyo na mezi pvanu, Justice Hashim, ikao hatsaha wadjau. Mahadisi yakaye, ili wandru warohe harumwa ze barabara zinu, tsikandza nitose, wala mze wantsi ikao hakana, ngena expérience nyindji, haishiliziza wana Komoro, pvanu ikao ze hatwari zihimilia, apvenge ngamdjiungani wadjau, usiku wa leo, hezi djiriyo Ndzuwani leo inu. Risikitihe, ukaya, uka leo ngapvo mivurano hata uka pvakaye wandru wafariki kaitsi ndjema pvontsi. Apvenge ngamomba Mwenyezi Mungu ukaya, hau haraka, ze parti pia, ngwadjo tsanganyiha, ili wandru wahundre shawiri, harumwa ze ndrongoo zinu. Ngamwisheleo, Ukaya, ona ka Paris, tsi, na conférence de presse nakana i aborder, tsi, baadhwi ya masuala ikao tsi ya ndjiliya mbese, ngamdjo mrantsizani, ndje muzise masuala harumwa maoni hangu, minhum harumwa masuala mararu, mayili mararu, ikao tsika yaona muhimu, ikao lazimu leo riyadhukuru, na pvo le suala lahe réforme ya constitution, ikao ngamdjuao ukaya mimi dhati ndjaka contre réforme ya constitution. Tsika uona kasibuzi, harumwa constitution hatru ngapvo zibutala zindji, kayidjaka uruhusu upvongao. Kwani constitution inu, shinde sharia shipangao mkontsi wa daula. Yaani mkontsi wa daula, harumwa ye activité ya daula, ne siasa he daula. Ne constitution hatru inu, rikauona kayikana zizingiri. Lakini, she zizingiri, ikao ngisho, shidja na amani tsena, harumwa ze accords de Fomboni, ikao zitsongeza tsena, wandru washindwa wakantsi pvandru pvadzima, wandru waelewana, waishiliana. Yo nde mana ukaya, tsika uhamba ukaya, eka ngaribadilio constitution inu. Lazima ibadiliwe, sibuzi. Nane tournante. Heni mdru djamba ke tournante ngiyo ndjema naye unité yahe ntsi hatru, amdhani kapvo hapvewa, au si wasa ripvewa. Lakini, ye tournante inu sibuzi idja na dalao, kayiruhusu ka leo, harumwa ila crise yakaya, sha itsongeza pvakuliha amani harumwa ntsi. Mimi tsikati nika piste. Ma conférence nayishiliao, nayifanya Paris. Tsamba ukaya, ngilazimu ka ngarifanyao réforme nyumeni, réforme rifanye constitution nyumeni narifanye. Sha ngilazimu, labda constitution nyumeni inu, ha hamu ya uhandza rizie, balbala, ye constitution nyumeni inu, uitria ndziani, ilinde ze tournante, ipvire Ndzuwani, ile wananyasi wa Ndzuwani warume, wananyasi wa Mwali warume, wakati yo tournante djeri itoro. Wenge, ye vision ka ye tournante kayitsi ndjema, ngami wafiki. Sha labda, ngeri kari subiri mbapvi, ikubaliana ka ye constitution yafanyiwa inu indje ndziani, eka Wandzuwani warumwa, Mwali warumwa, hasi ulatsa mivurano, djuka ika ndjema. Kapvatsi, zilo trop tard, zapvira. Lazimu wandru wakentsi pvadzima wandru wahadisi. Suala la pvili, nakandza mbese ndjo nidhukuru mbapvi, suala lahe immunité yahe madéputé, ikao yo ngiyo actualité. Mbese ngaridjo ivuriya, ngaridjo ivirilia mna hindru, majawabu ili ntsike mle haku. Suala la pvili, la raru, mbese nde suala lahe mwananyasi, Rais Ahmed Abdallah Matsambi, ikao ngamdjuao ka leo, hametewa en détention, naye, pvanu détention uyo, inu ya utsongeza mndru yake karibu ne mahakama, ka mndru ngwandzo yaishiliwa, nayo haki, ka ngapvo hakimu yandzo yaishiliwe. Sha pvanu, mndru funga mndru tsena, ngilazimu ike, emndru wenge na menace ukati kayi. Ye paro atsidje, nasi ngaridjuao ka Rais Sambi, hakamanga no hapviri hadja, hadjuwa ka ngapvo procédure, no yaishiliwa. Sha ndjadjo handza mva uoni home haku, sha mdjo kayo actualité, na ngamdjo ka ngamdjo nuzisa masuala yao. Uka ngapvo avocat, kawo ido fanya hazi iyo, ndjadjo handza ni mwindjiliye haku wa mwe hazi hahe, sha mdjo mrantsizani, wadjao, ka ngina masuala, harumwa masuala yao. Ngamdjuao ka harumwa ye immunité, ngapvo tosha, ngapvo tosha Djohar wo nde suppléant wahangu. Na ngamdjuo ka mimi ngamdjuo tosha. Ye tuhuma ikao ngiyo ntswana nindjia umva wa mahakama, sha ndjaparo ona ka ye mndru wa violence. Tsimdjua ka ye mndru wa conviction, ye mndru wa mbwana, ye mndru wa djiku, sha uka enda indjie harumwa violence. Ndjaparo djua ka yo twabia hahe, na ngamumwanio upande uwo, ba ike ntsu ipviri ndjia harumwa mahakama, hauba Mwenyezi Mungu ka ngwadjoka islah, ili wake apaisement hena mekao ndeza tsahwa, harumwa ze parti zontsi pia. Bese, kairini, nizie harumwa ye exposé, nimbulieni, uka mdjoka masuala mendji, uka tsika utsahwa kado zindji uka nirongowe. Ndjahara ya urongowa, sha ika ulazimu ka kabla ya wana hadja na homa mbapvi wandze, niono wanama, niono wazee, nihadisi nao, niwaishiye mbapvi ze fikira zahao. Wakati yo ngamdjo nirongowe, nirongowe. Wakati udja mdziro, hata nu zidjiro Ndzuwani. Untsi ndo wakati nadjoka tsitsahuwa ka nirongowe, sha kidhwamana na miwadjibu ka nizidhukuru, hautsaha ha uharaka, eze parti zontsi pia wandru wakentsi pvahanu pvwadzima, madhwamana na opposition wakentsi pvahanu pvwadzima, ili wahundre ha mwishiliano haraka, ili ezadjiri zinu zize. Ngamshukurioni, ngamdjumlikani masuala muzise. Shukran. Salamu. Alaikum salam. Karibu kwe masuala na murindi ya mafundi watru wadjarenga ndrongoo. Harumwa ye introduction yaho, wonesa ukaya ngoparo ye opposition. Weka mandjaliwa nayi, yaho, le suala ilo ka ndjaliwa nayi, hama wewe kutsi parmi mwe opposition holiho kudja tsanganya kasi, parana wasi opposition, shamba ngoparo ye opposition. Yandza rifikiri pvanu maître apvasa nuzambao holiho ndezi djiro zinu pia nge mndru hindri swafi. Marahaba. Ani mkali dji udjipara. Ikawaida. Ika tsamba wandru wapare opposition ne pouvoir. Yaani apvo nde madhwamana. Madhwamana wadje. Leo, ngamdjoka mi mwana wadju. Mi mwananya wa Sambi, mwandzani wahe ngamzidjuo nyontsi pia, tsina udja pvanu nimwoneseni. Tsina udja pvanu mambeni uka mimi militant wahe parti Juwa. Sha leo ntsi dhwamana wahe parti Juwa, uka wafanyiwa voti, zihantsi madhwamana, ntsi dhwamana. Wenge nge lazimu mimi, kisharia, nisitehi e madhwamana eka hantsiwa. Ngam courage, ngam pare opposition, yaani, opposition ntsi pia beki ngami buhari, haraka, wandru wahadisi pvwadzima ne sirikali ili wake maishiliano, harumwa masuala madziro, harumwa wentsi. Harumwa itabu ikao nde idjiriyo inu. Apvo eka tsamba ukaya mparo ya opposition, apvo tsu katsi djitowa, sha ntsina dhwamana, ntsina rôle, harumwa e parti Juwa, beki mi mwana e parti Juwa. Wala yo, le kungumanyo la opposition, ntsina rôle harumwa le kungumanyo la opposition leo, nde mana namba ka mparo ya opposition, ande madhwamana wa opposition ne pouvoir. Msongo kwezi na leza ngoza shenshi wa husu le suala la Ndzuwani. Ye bali redjezi wa ye parti Juwa hapo, haswa le sirikali ya tendelwa ni Salami. Ungana na waziri, ukana wandru wahe pia, wa harumwa liste ya wandru ikao ndo wasongeza ngozi. Holiho we mndru wahe parti Juwa mesao. Izi ngozi ngodjo elezo namnadje, gouvernement hanyu nge harumwa mtsango, hau ngamharao ni parti Juwa. Wala ni parti, kawaida nge lazimu wake madhwamana ndo warongole parti. Tsamba mimi mwana parti Juwa, sha ntsina dhwamana mwe parti Juwa. Lakini ngamdjo rongoa ki ranya Mkomori, uka pvanu mi ranya, sha ntsi vote wa kadumbili ni wa Komori. Nge ngamina ilaka, tsika député, kadumbili. Izo ndjo sikitiha mimi, bese labda mbapvi, he, wena kati somo mbapvi sharia, nda ila uharaka wo, he waziri, yaka urongoa. Uka pvanu mana mahakama, wensomba présomption innocence. Omndru hudja mbe ka mndru hafanya le kosa, yo ndo ndziro hakuu. Ngamsikitiho. Djoka ilazimu nge e waziri harantsi. Ko ngapvo mahakama, na procédure préliminaire zifanyiwao, iyo ndo idjiyambe ka mndru kadha, hau mndru kadha, ndo utuhumulwa ka hatsanga, hau kadjatsanga. Sha mndru tsobeza yambe ukaya mndru kadha hafanya kaitsi ndjema mdhwani apvo hapviwa mbapvi, sha iyo ndehe wanadamu udjo. Assalamu alaikum, Mohamed Yusuf wa La Gazette. Bosi, mi ngamina masuala mayili, suala moja.